Sabab untuk meurumpok jodoh nyang gét, nyoe teuntée saja tanyoe beutapeugét akhlak ilée. Tari nyan teungku relatif. Tanyoe ureueng agam bék jak mita ureueng inong nyang tari-tari that. Sabab tari nyan sigohlom tameunikah deuh tari. Tapi watée lheueh tameunikah, tari nyan hana jadeh lé. Sabab tari nyan gadôh óh watée ka meusapat hana gét ngon akhlak. Dan ngon ureueng tari nyoe hana jaminan keubahgiaan lakoe gron, lakoe ganteng, peurumoh tari. Sabab ramé sitangieng, ureueng agam peurumoh kôb tari, tapi dudoe ka mita peurumoh laén. Hana tari peurumoh geurumpok. Bèk tabandeng ngon peurumoh nyang kana, leubeh tari peurumoh awai. Pakon dia mita laén? Rupanya, nyang ka lheueh na nyoe tari bak wajah, teutapi até lagèe burông.